Helo, Geraint Rhys Edwards sy 'ma, a dyma'n stori dod allan i. OK, so, o'n i'n ffrindiau 'da pawb yn chweched, a nes i weud wrth pawb, cyn dweud wrth Mam a Dad, Ffion yn yn wari. Fine, oedd pawb yn fine. If anything, nes i ddod yn fwy boblogaidd. Weird. Un noson, fi'n credu oedd e'n penblwydd rhywun neu rhywbeth, a oedd cwbl o ffrindiau draw yn tŷ fi. O'n i'n fake tano'n hunan, getting ready for the night ahead, getting the party started. Oedd theme oedd 80s ravers, so naturally, oedd 'da fi hot pants electric blue, outrageous, and very gay. Oedd Mam ddod mewn i'n stafell i, oedd ni fel un, ready, o'n i'n barod, o'n i'n barod. Yeah. A thi, "Huh, beth ti'n edrych fel? So ti'n mynd mas fel 'na i ti?" "Ydw, pam?" Instantly, o'n i'n gwybod y mam a fi yn eitha tebyg. Fiery. "Wel, so ti'n gallu mynd mas fel 'na? Pam? Pam? Pam?" Back and forth, back and forth, a wedyn nath hi weud, "Wel, achos ti'n edrych fel puff 'na pam!" The rage yn dod trwyddo fi, a nes i weud, "That's 'cause I'm a fucking queer!" A wedyn, oedd tawelwch llwyr. A wedyn o'n i jyst yn edrych ar Mam a llygad Mam yn dechrau mynd. A thi just gadael y stafell. So ni just adael y tŷ as quick as we could. A wedyn o'n i yn y car ar y ffordd i'r parti. Nes i benderfynu texto Mam. "Jocian. Send." Aethon ni i, wel, os chi'n 28 a chi o Gaerdydd, Life a Liquid back in the day. So ni mewn, dancing, boozing, having a few laughs, getting my grinds on like Beyonce, thinking I was chocolate. Ond wedyn fi'n cofio y teimlad just horrendous yn stumog fi. O'n i just teimlo mor euog a o'n i'n meddwl i'n hunan, "Mae rhaid i fi fynd adre. I've got to face this." Up I got, minced off, yn y taxi, gatre. Fi'n cofio bod tu fas yn y drws fel un. Mewn, mewn, cripad lan y star. Oh, shit. And actually like a baby elephant walking up there. Nes i glywed sŵn yn dod o stafell Mam a Dad. Shit! Rhedeg lan y star, mewn i stafell fi, yn gwely, play dead. Ni'n gallu clywed nhw dod ar y landing. Dad yn dod mewn. "Play dead, play dead, play dead. Geraint, cut the crap, I heard you come in." Light on. "Oh God, what's the time?" A wedyn, nath e weud, "Your mother's told me something tonight. Geraint, are you gay?" A ni fel, achos o'n i'n feddw, fi wedi dweud e, beth yw'r pwynt o dweud celwydd? What's the point? Nes i weud, "Yeah, do you know what, I am." A wedyn nath e, "Okay, you sure?" Yeah, fi'n credu fi'n siŵr, yeah." He's like, "Well, you never know, because, some boys and girls go through this phase, or." And I was like, "It's not a phase, Dad. It's not a phase." He was like, "All right, okay. Are you sure now?" "Dad, I know I'm gay, like, I know. I know I am." I said, "All right, mate, all right, okay. Well, it's big news." Nes i just beichio crio. A wedyn nath Dad, oedd Dad yn ei wife front at this point, FYI. Nath e cymryd y quilt off, pigo fi lan fel babi, a rhoi cwtch enfarth i fi. I mean, I'm 17 at this point, so I couldn't have been light. Bear in mind now, my dad yn big rugby boy, one of the lads, macho, macho man. A rhoi cusan ar fy nhalcen, a nath e weud, "Ge, we love you so much. It doesn't matter what you are, who you are, we love you very, very much." A wedyn yn y bore, nes i fynd mewn, Mam, face like thunder. Dad fyna, "Do you want some toast? Want some cheese on toast?" A ni gyd yn watcho Richard a Judy. Beth oedd y topic? Is gay hereditary? You can't fucking write this. A Ffion a Dad jyst yn edrych ar ei gilydd fel un. Mam, stern. A wedyn nath nhw ddechrau chwerthin, nes ni wnaethon ni gyd ddechrau chwerthin, a wedyn nath hi fynd, "Na, na, sorry, na, na." Mas â hi, es i redeg lan loft a dechrau crio, a wedyn nath Dad dweud, "Angela, your son is hurting up those stairs." Nath hi throi a weld fi, a nath hi ddechrau crio, nes i ddechrau crio, a nath hi weud, "Wel na, sa'n grac bod ti'n hoyw, fi'n grac achos o ti wedi regi o flaen dy ffrindiau di." A ni fel, "Oh," chos o'n i'n genuinely credu oedd hi'n grac achos o'n i'n hoyw. Ond actually, oedd hi'n grac achos nes i regi ato fi, a regi o flaen yn ffrindiau, a hefyd nes i ddod mas mewn ffordd eitha gas, i weud y gwir. One of my biggest regrets yw Nes i ddim eistedd Mam, Dad a'n wâr Ffion i lawr fel oedolyn a dweud wrthyn nhw cyn i bawb arall. Cwpl o dyddiau ar ôl nath e ddod mas officially, nes i dwmlo bod pwysau mawr di just codi. A o'n i'n cofio dweud wrth i'n hunan, o'n i fel, "Ge, it's only up from here now. Dyma taith newydd i ti." A felly dyna ni. Stori dod allan fi. Christ, that was serious, wasn't it? Never been so serious in all my life.